Gasenyi. Senyera ku mugozi umwe, twamane intsinzi imyaka yose, amen. Aho hari kuri uwu wa gatandatu, igenekerezo rya 6 Ruheshi, umwaka wa 2026, aho abagumyabanga ba quartier Gasenyi, zone Rubirizi, komine Ntahangwa, intara ya Bujumbura, bakira umunyamabanga ajejwe iterambere muri komine Ntahangwa, Lino Hamenyimana, mu ntumbero yo gusuzuma amanama shingiro yo muri iyo quartier. Abenegihugu bakaba batanguriye mu bikorwa vy'iterambere rusangi bijanye no gusukura ibarabara. Ivyo birori vyitabwe n'indongozi zitandukanye, abajejwe intwaro muri iyo quartier, uwurongoye zone Rubirizi mu ntwaro Jean Baptiste Mizero, François Hakizimana, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri zone Rubirizi, Simon Butoyi yahoze ari musitanteri wa komine Mutimbuzi ya kera, akaba ari mu nama mpanuzwajambo ya komine Ntahangwa, Isaac Ndayiragije, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri iyo quartier ya Gasenyi, yamenyesheje bimwe mu vyo bamaze kurangura, amenyesha ko bafise igikorwa gihambaye co kubaka inzu y'umuvyeyi w'uwaguye ku rugamba, aho iyo nyubakwa izotwara imiliyoni zirenga 20, ikaba itarahera, ndetse na zone ikaba iriko irafasha muri ico gikorwa. Dufise ubucimbiri amaserire atandatu, tukagira inamashingiro 220. Mu bikorwa twatanguye kurangura, twaragendeye ubwo bucimbiri bwose uko ari butandatu. Rero twasanga abagumyabanga bifashe neza. Twarafashije abagumyabanga barenga 20 bari bagwaye, aho twabashikako ku bitaro, tukaza turabafasha mu byo baba badafise, aho uwo twavuje twarabarihira n'amahera bari mu bitaro. Twarakiriye n'abagumyabanga bashasha bari baje bava mu mugambwe SNL, nabonye twarabakiriye. Abajeje intwaro, mu gihe cose baba bafise ibikorwa rusangi, tuba turi kumwe dukorana ibikorwa rusangi. Hari ibarabara riri riva ku makara, twarari barasutsemwo ibituvena, aho twakoranye nabo n'abagumyabanga. Ico gikorwa kiba catwaye miliyoni 8 200. Mw'ijambo ry'ikaze ry'umunyamabanga wa CNDD-FDD muri zone Rubirizi, François Hakizimana, yamenyesheje ko zone Rubirizi itekanye, abagumyabanga bari ku kivi, amenyesha ko bakorana n'intwaro bagana mu mbonakazoza y'igihugu. Aca ashikiriza ibikorwa bimirije gukora muri iyo quartier ya Gasenyi, nko gutunganya ibarabara riva ahitwa kwa Itonde na Busigo, rimanuka rigaseruka mu Carama kw'ibarabara ry'igihugu inimero 9, kugira rizobe nyabagendwa, kuko risanzwe ritarengana, rimeze nabi. Hari iyindi migambi abagumyabanga bariko, ibijyanye no kwitegurira ubworozi bw'ibitungwa bito bito, uburimyi, ibiterwa mbumbarugo n'ibindi. Ibyo bariko barabyisuganya ko kuko n'icyari kibahanze uyu munsi. Dushimire leta mvyeyi, leta nkozi, nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu, Général Major Evariste Ndayishimiye. Tumushimira cyane ku ihumure yahaye abenegihugu bo muri zone Rubirizi, na cyane cyane i quartier Gasenyi, ry'ingene babandanya bisuganya. Ivyo mbere nsabe abagumyabanga muri ngaha mumwongera amashi menshi, amashi agaragaza amabyibushye. Kuva aho rirya jambo umuvyeyi yarishikirije, tubamenyeshe yuko Gasenyi yatoye ku majwi 99.8. Ivyo bice bibiri rero ariyo mpamvu mwumvise umunyamabanga w'umugambwe yavuze ati bariko barakira n'abagumyabanga bataba ngaha, hama baciye ngaha bariyandikisha, baza gutorera ngaha. Twaramaze rero kubamenya. Kandi twarabegereye, ubu baraye binjiye mu mugambwe CNDD-FDD, bisigura yuko amatora y'umukuru w'igihugu ari 100%. Twaramaze kumenya yuko bijya bice twabura, zone yose twaronse ibice 99.7. Urumva utwo duce tubiri twagiye tubura aho twari. Ubu rero bijya bice bitatu bya zone turiko dukoresha inguvu zose kugira ati tuvyegeranye, tuzoza n'igiseke cyuzuye kimwe giseseka, umusesekara udasanzwe. Kandi turizigire yuko ivyo vuba bwango, aho buca bukera, tuzobishitseko. Rino Amenyimana ajejwe iterambere muri komine Ntahangwa yamenyesheje ko kugira umugambwe ushobore gutsinda amatora ari uko amanama shingiro guhera hasi aba ahagaze neza. Asaba indongozi gutunganiriza neza abenegihugu. Naranezerewe umunsi umwe naciye mu Gasenyi mu masandwi z'ijoro, abahungu bacu baca barampagarika, mbanza kubidondora trebye muri ku kivi. Mugabo iyo batampagarika naca telefone yasize murasinziriye mwese, igihugu bakibafatanye abavye. Mugabo nagiye numva ngo halt, très bien, mbere baca baramperekeza, ndavuga ati bwa bundi kirapanze. Kirazira kuryama umukondorazosi ngo amahoro yaraje, ngo twijajare. Nta guhonyora kwihwa ngo ryaraboze. Ihwa urashobora kubona ihwa ryaraboze neza neza, warihonyorako rikaguhanda kandi rikakumerera nabi. Ihwa ntiribora, ni ukunywa amazi turangamije kujya kw'inkoko. Muramaze kubona inkoko inywa amazi, irasoma igaca ibanza ikaraba hehe? Hejuru. Mumere uko nyene. Mukabona umuntu agomba kutudumbaniza umutekano ngo adusubize iyo twahoze, uyo muntu no kumushirako intoki. Nta kintu na kimwe gisumba amahoro. Ntihagire umuntu azidoga ngo sinaronse ibi, ngo sinaronse biriya. Nta kintu na kimwe mu gihugu dufise gisumba amahoro. Ibisigaye byose ufise amahoro wobironka. Wobibura gute ufise ubutegetsi? Shinga amashirahamwe, mugende kwa chef de zone abasinyire. Icatumye nshimira nyakubahwa yahoze ari musitanteri wacu, ni umuntu yafashije abagumyabanga cyane mu gutera imbere. Kubera iki? Burya mu ngaruka za mbere nziza zo gutsinda amatora, kurondera amaserivisi yoroshe. Uriya mutama ugiye kumurondera kw'ikintu yatuma akubwira ati, "Ndasohotse ibiro, hagarara ngaho duhuraho," agaca aguheka mu modoka yiwe, mugaca mujana, akakigufasha mugushika gikunze. Tumwongera amashi menshi cyane. Burya bwa dutsinda amatora 100% ni uko umugambi uba upanze neza. Hehe? Hasi mu nama shingiro. Aha harimwo ba sokuru na ba nyokuru batarondera kuzoba abashikiranganje n'abashingamateka, barondera amaserivisi yoroshe tubahaye, aje yakigwe neza ku mutumba, yakigwe neza kuri zone, yakigwe neza kuri komine. Si uku vyahoze. Mumenye ko no mu burongozi haronderwa bo b'indongozi bakabura kubera ibihe bigoye twaciyemo. Yaciye asezeranira abo bagumyabanga kuzosubira kubagendera. Ivyo birori vyaranzwe n'umurisho w'ingoma, ibiswi vy'inkona vyaryoheje ibirori. Urateramisha n'ukuri, Tubiyage Media, ushikiriza ukuri, habu icubahiro.